Deni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 1 tut 39 cì kèní 45 cì vdòng taq kèní íe. Wemèpvng nìlàí wunmàrì bóng nø Yuda rvgaq shìgòng móng tiq mvrìng svng cv̀ncv̀n dìá mì. Zakaria chø̀m svng ang gungá mì nø Elisabet svng pàmvrà a lò nø dvhø̀mshìe. Mari pàmvrà wà kà svng Elisabetí tá bǿà tvng ang gúng taq cv̀mré gø chúngshì lú ngì nø Elisabet gø shànshér pvlacèí dv̀nzø̀ng taq sórí. Shvmèí shø̀n we nø svmaré rìí dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ìgv̀n èlú nò we, nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø ìshøt ìgv̀n lú nò we. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tùng dìhøq nø kadø í nø yadø nàpǿng vtna ma. Ku nà pàmvrà èwà kà ngàí tv́ng bǿngà tvng ngà góng taq vl we cv̀mré cè nø dvbù nøtí chúngshì lú ngì. Vkàngpèí ang svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhø̄m longe wa nø kv́m we svmaré mèí mv̀ng ìshøt ìgv̀n lú nò we wàe. Tá bǿshà we mòngkà svng dvdvm vjá ngì nø pvlacè nønggùn lushìlv́m dvshvt mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.